El a bai hopi bon. Nos a dumei, hospital a dumei awe na e training nacional di tsunami cu a organisa door di CMO. Y berdad nos hay un melding rond di diesunor y binti ni segun mi ta ekiboca. Nos hay un melding anto asina nos a cuminsa evacua tur nos personalnan. E melding tabata geef aan cu pa diesdosor y 28 lo ta e prome golf di ola anto cu lo impact Aruba y nos cu ta hopi cerca di e costanan a cuminsa evacua tur hende y manda nan di tres, cuatro y di cinco piso di toren A y toren B. Total nos a evacua rond di tiki mas cu 800 persona. Nos ta papiando di pashentnan pero tambe di hendenan cu tabata bishitando hospital y polyklinieknan. E training a bay hopi bon. Casi full hospital a dumi. Algun afdeling cu ta afdelingnan acuut, eerste hulp, OK, dialyse, si nan no a dumi e biaha aki, pero si nan a simula si, dus cu nos ta bel, nan ta bisa cu nos ta na caminda, pero ya, e polinan tambe, e laboratorio pafo, nos a yama nan, nan a bisa si, nan a manda hende caba pa evacua. Dus nos sa cu a bay hopi bon, nos tin cu bay haci un evaluacion obviamente grandi pa wak kico tur ta e accionnan cu worde tuma, kico tur a bay bon, kico tur por mehora, y esey ta bay pasa den e dianan siguiente. E training, mi a scucha un helicopter mester a banda. Sí, nos a pidi pa un helikòpter pa e pashèntnan ku ta na beademing, pasobra durante e tsunami aki obviamente e simulakro ta bisa tambe ku bo ta bai pèrdè komunikashon, bo ta bai pèrdè koriente, dus no ta tur e pashèntnan por keda ya na bida asina keda kinan. Dus nos a manda pidi pa un helikòpter, esaki a yega tambe nèt promé ku e promé ola. Y nan a confirma tambe cu 2 ora despues nan lo a manda un di dos helicopter. Una bes e di dos ola pasa, nan lo manda un di dos helicopter. E prome helicopter bay cu cuatro pashent total. Y ya, si. Ya, apart di na cada afdeling su comita tin medio un projectleider of un hende cu ta coordina. Bo sa di un crisis team tambe, eh? Si, nos tin un crisis team na hospital cu ta consisti di mas o menos 10 persona. Obviamente den un training e ta un tiki mas facil pasobra bo ta bo sa kiko ta bai pasa, pero nos a hasi un mini evaluashon despues di e e training aki i bo sa hopi biaha e kos aki ta pasa unannounced obviamente i e por pasa mardugá, e por pasa anochi. Anto e pregunta ta ken ta ei aanwezig? Dus e crisis team bèrdat e ta established, pero si e pasa den sierto oranan por ta no ta tur hende ta na hospital. Nos a papia over di esei tambe kiko ta e planennan e noodplannen ku nos tin si akaso algu asina mester pasa. E crisis team di nos ta konsistí di vários hende, médikonan tambe, Raad van Bestuur, hende di Technische Dienst, Security, enfermero, dus e ta un team, e HVT, nos hulpverleners team ta un team hopi grandi, nos tin mas ku 200 total, ku tambe a dun mee pa guia hendenan unda nan tin ku bai, ku preguntanan unda nan tin ku subi, kua piso nan tin ku bai i tambe wak kua piso por karga kuantu hende. Dus esei ta un plan ku nos tin i a base di esei nos a ubiká tur e hendenan na e pisonan tres, kuater ku sinku. Ya, e HVT nan esei ta hasi headcount tambe, toch? Sí, nos ta hasi headcount, anto segun mi tabata 817 total ku awor a evakuá bai ariba.